Ayusin nyo. Next. Ayusin nyo. Next, dalawa lang, dalawa. Next. Dalawa, next naman yung dalawa. Si Anya naman, tsaka si ano. Pila kayo mais, pila, pila. Go. Go. Yan. Next, ito naman, change. Huwag niyo kasi madaliin. Next. Okay. Yan. Bilang. Next. Go. Yan. Behind the back naman, behind the back. Oh.